pusi la hai aphan lapen hai su apor aphansi klemji pulote alangtum bang pen isi. Seta nelitum pen abangke lapen chana ko. Lapen ke alangtum anti party akam si klem pulo ke chokche. Seta alangtum si klem thulang, ahok ahak ke nelitum si chokchelo pura chinidet pen ako President sir le pulo ba Central Committee ma ini banani along bangsi. Nelitum ta iri iri tum te pusi klem rara nelitum chokchelo pu chini. Labang nelitum ta ko. Sai lengji, lapen konti. Jongsi la akeng kedam, la Karbi Anglong kangki, stang lap jongsi, la council sol dengkedet do hadi, belek sai sibi dengponji, te laso thang tu pilo bulin do. Nelitum ke lake thang chingvai avelang. Athe election si hai nangji. Neli kachini ateng ke. Athema, kedamtang tame lason akachesong ke dopiklo. Ta pichun chedai ke mati di. Mo ke neli pulo, High Court bang la-an akangtui angdeng kangsai anghoi lo. Bang Chief Judge tame verdict pi-etlo, tame bang klemkledetlo. Aman pi ingtungkledetlo. Laso government pi. Ante la bang athom tivet akeng mem damare. Upusi nangkarju pu mati. Lapen ako aluna do or die di. Chinon rengnon, constituency kora throk kuri etpo. Ante ako, hadak ako best menang si cheng thupo ma. Lahai alam do-olang ke di. Ningkan anung pune pune. Lahai alam menang lasi, ajat alam nami chingvai sar pen keklem kali an ke lake anti party lo. Lahai alam pen. Party aron ke lahai. Joka party ta aron lo. Isi alam menang ni. Amai nelitum rong chukimji pulote. Lu den noi, lom den noi, rong asar mo ke laphan ke isi aman bi ke. Anta hala tame itum hem ri chukimji ba pum pini edon la, don akimi bahi bos tame rong asar aphan ke charjuji. Kalima. Hadak amekar atum tame. Arong atum amekar atum tame. Lason dak si party along tame di. Even no along di thek ko di. Self help group sarpimar atum ta. Self help group sarpimar atum ta, komane jongsi, kopine pulote, di halatum ta ba kachingvai di du. Ba lasonsi kopine committee lo, youth committee atum punon, di, kaprek kaprek committee atum punon tame, lasonsi president secretary atum alam charji. Ba chingvai sarji. Edon lake political party la, ala kethe political party. Lasi pusi alanglitum. Komatsi ketoi ma, kopi abidi lo ma la. So bang hana betul bang, jam bang. Lahelo. Lasi, labang ke party aron pen, si alanglitum ke karkan lo pusi lake betul ke anti party pusi, la kok alam. Kipu angtong ma, kong itum ma. Lake hala, J.I. Kathar sir, nanglitum media athengno kaningje along amat aklar alam longlo ilitum. Mane bang alangtum jongjong, pini kamatha do tahai ko. Ba alanglitum tame pini hala J.I. Kathar sir amat ningjelo kadi. Latum party kacheselam tangtung tahai pini. Lahai alam do, lasi, tijane dana chingvai tum pini. Lale. Lasi lahai kami ko biar te, nanglitum hala media athengno nelitum asar J.I. Kathar, pima kaningje lason te isi nelitum ta, different pen kechedon. Te la isi alam Kathar aron si karkan lo isi jong damlo lo. Karkan. Direction Central Committee direction. Tangte la tong kita thar lo long walk ta bu sung dia kita nang kita cherap na kita tu sung. Kita cherap na kita lo. Ema party decision kali pulote cherap na kita. Ini la Dhansiri constituency. Penta la itu do or die. Angtong ke long walk, laso bang ni Athe pima separate voter list emerge pulote lake election kehai tang atum ke laso bonai lo. Non BJP, non council charibom. Latum ke election kehai tang. Latum bang ke bonai nangpo. Seta itum chuni reform lo, seta la Tuliram Ronghang atum separate voter list bonai nangpo. Lasi nelitum bang ke election hai nangpo. APHLC bang ke. Pe hai ta hai ko, nelitum 100% nelitum hok do. Lapen ke rat atum si non ke nangchekroi dun. Rat si ajak thi dun non ke. Aphrang nelitum bang ke nang support dun rat atum ta alang alang atum nelitum long rat akan pen. Lasi non me rat atum si ajak thi do, lasi nelitum non atum bang ke hai ko sarje ka kan nelitum mesen nelitum candidate ingvai lo, lasi nelitum ongdung abut pen pahai ko lapen ha parliament lo kachetoi ko nelitum ta sarje ka kan. Lasi alang isi jitu rat atum kema, Article 244 Tripura Autonomous State la Sar J I Kathar ke joike pen vanpo, lasi rat atum kesung, kaprek kaprek kesung kaprek Sar J I Kathar. Lasi nelitum, nangtum aphan ladak pachinilo, lapen la do or die, labang ke nelitum chedon thekthek pen la itum Angtong Ingti keklem ong. Inut abang ke hala Simpson Hanse lo, lapen ke Tumne Rongphar, Tumne. Oh, Doneswar Rongphar. Lahai atum keklem abang ke sa jitu direction pivepin pen, latum aning hang si keklem. Lake Central Committee pen than direction ave. Lasi nangtum aphan ladak pen pachini. Nangtum Central Committee along ako chevang thu pulote nangtum alangtum aphan dengsi mate dengponpilo nangtum? Na, laso abang ke alanglitum rat alongsi labang ke vang nangkok. Athema ajat pulo ta rat aphansi pamang rong solo mati di. Labangso alam nang-arju nangkok, nangtum anti pusi kipulo mati. Oi. Nang-arju nangkok lahai. Oi, oi, kalang. Lasi Central Committee ilitum asar J I Kathar, pen party a General Secretary do. Pen alanglitum, alang alongsi alangtum pini chevang lapen rat athengno pini alangtum alongsi ilitum chokchedet lo pute labang ke chidi asar ke kenangsot ke lake. Di, apotsi lasi J I sir pima kipu hala he. Ada mo neli pen dan ni alo mati. Jongsi alanglitum chini la chokche, jongsi nangchini lo. Klem hala issue pachu aphan hang. Amatsi chinine pen matha the pen si klem chailo, tadi chokchedetlo apotsi nelitum aphan pen lang si pulo ya. Kali, kali. Ani sera Angtong Ingti Kathar ta media lo, isi along ingjelo. Alam ingjelo, itum isi atum ke, ekeng kedam chesong lo. Amat hadak ke sar muchot atum ke, hatum pachesong nang si dia. Party ke sera sete, mure, akemang ke sera sete chesong sete, reng, chesong sete, ingjelo sete. Laso aputhak abang ke, risomar do ini ke ke chesong lo, lapen ke sar muchot atum ke hadak pachesong nang pulote, Karbi Anglong 26 constituency youth wing do-et. Pi apot le halatum aphan isi bak youth wing along lamthe isi bak chingvai kedo. Central youth wing ta do, LD youth wing ta do, CC youth wing do. Hala helo. Abang ke di, ke sar atum punoi, ta do muchot atum punoi, ba youth atum punoi. La aron kechinidet ta dokok tahai. Ke party ke functioning aron ke lason kechinidet ta dokok tahai. Issue abang issue abang. Masi chok-i-bon pu dokok tahai. Seta aron ke ta abang ke lake chok-i. Party along, function ave, lapen information ave, lapen order ave, pulote, pen tapi pulo sa, signal ave, pulote, party aron. Labang ke, man, anu kaprek la klem chai, pulote, mene party. Ake methang methang patha la punchar mane ini tu, dan mane chongki bang pulo, mane sponsor bang pulo, mane kita bang pulo, labang ini. Do puni tum jong kita the sita kita hai puni. Kita chingvai dei ke. Itum mana judor de ali aphan ke pusitame central hian bang ke central. Jadi, ane ong kan pan ke ne kan koi. Kan klem te mesen ni bang bang bang. Kami de lo kan kunang kok. Lang sila bang. Laso, mo pen neli ningjelo, laso akeche aso atum aphan voter list pen ingthan nangji pusi mo pen neli nangthan clear kadi. Lapen la details labangso, mane separate voter list aputhak ke nelitum non pena pena tiang ko itum la Vice President Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai, lahai alanglitum details alam nangthan kadi. Alanglitum tame media thelo pena pena dinang news ko. Kopi pusi 24 plus on kachesong pen, ko-an akesung kepho ma, kopi pi a-case pulo ma, angton details alam pina pina dinang itum news along longpo ilitum Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai, atum an bang itum news along long tahai. Lasi APHLC kopi pusi amahang nangthek nangkok ma, mo pen neli pulo ke. Bang High Court anta alam anta pati accept pulote ilitum kopisi kedo lang. Lasi election kechek tahai pen apar kavelo. Aya non abang ke J I sir chipulo, nanglitum media thengno si, la ajahak atum ke alangliphan election pihai pen MP chotoi dun na pen aning ave. Party aron ke kekroi kroi yang lelo. Nangli mobile tu alamthe abang ke la 26 constituency along dam-et pen jongsi thangta nang respond pe klem pe pulote, la Latum a-step kaprek keklem pu along ke nelitum APHLC Central Committee pen kachingvai avedet apotsi halaso kedei pen wala ku ni kipu ke ladak ke thangta itum kacherap avelo. Akesung itum aphan nangpilongle pen rat athengno ta alanglitum ke nelitum along chevang thuthe pulote anti APHLC lo pusi lake rat atum aphan sita lake kapamanghu along thang atai. Sir, hai, CDLC ke la long Kali, kali, kali. Leaflet along anta ave. Halatum keron na leaflet along anta nanglitum social media along anta chethang sailo kedi. Hadak APHLC pu anta tokte. Angtong Ingti mobile number, contact number la-an la-an pu anchot. Spokesperson to ho pini APHLC pu ave hadak. Te ladak helo kemanghu dam ini abang. Kopi apotsi lapu-an sen ma pu abang ke. Nelitum rat atum anta mang. Lasi, na nelitum la-an arni abang ke, social media kadokave along chedan sai abang nelitum ta munthi bom le he, LA pen alang bom lo. Lapen la non det chot kali, ongdung adung pulo pi pachepakeng kedet pulo di. Kachepakeng nelitum abatai batai lo. Abatai batai lo. Halo. Lasi bang pini son baka kemang do tahai ni.